Paket, paket, paket. Yang lagi berbunga-bunga hatinya. Pasti ada sesuatu. Bang, di RT sebelah itu ada cewek cantik loh. Barusan aku antar paket ke sana. Pasti anaknya Mbah Pawiro kan? Dia itu memang terkenal cantik di kampung. Pasti kamu terpesona kan? Iya bang, kamu tahu enggak? Tadi waktu aku kasih paketnya, sampai gemeteran aku bang. Nah, itu tandanya kamu terpesona dengan kecantikannya. Tapi awas, kamu sudah punya anak istri loh. Bukan bang, tapi aku lapar. Ada sisa nasimu kah? Datang-datang minta gratisan.